Hanya hai ketang keplaisa kistono belai belai ke hambai tini ano hanya hai jar rekha bosong chapter 1 ni unit 5 ni bebak chapter no tin taisa hanya hai ang porikha runai norok ang bai ani o chapter ani o bars no khnai tongdi padi hingeseng baskang khan lanyai pormani kok bokro sejak tongo Ruben ni posong omor engkha Ruben ni posong Jacob ni busla okra bini bufani bi koto bai thomani bagai bini busla okra ni manthai no Joseph no jakha heke bo bosong bijabo okra ni bumung sekango sejakna tongmani bini mung sejaklia Juda ni bosong takorong ni bisingo okra kuk tai bokrok ungphano okra ni manthai Joseph je mansiu Jacob ni busla okra Ruben ni busla chong hanok palu Hezron tai Karmi Joel ni busarok Semaya Gok Semi Mika Ria Bel Bira Assyria ni Habagra Tilgat Pilensar by Romoi Khawit Langjakha Tamni hamba bo engkha Ruben sa rogni bokrok Ruben ni bosong no nukhung thugui bosong bijabo seijakha tuifang jel Sakaria belake Azaz ni busla semani busuk Joel ni bosong o bosong rok Erior nebo amchayo tai balmeno tongbayo tai borok salka hasing pantharo tai vertis tuima lama jora sogikya tamni hamba borok ni mera rok ha galiado kwbangma wngkha sol habagra chawi tongmani molo Ruben ni bosong rok hagri sarok bai choba nanglaiwi borok no buthar baiwi borok ni ha Galiad ni salka bwkhak no na baikha Gad ni bosong rok ha basam tai hakchal saleka jora tongbayo Joel khe a bosong borok rok tai bini ulo Sapham janai bai Saphat Basan ni bokrok ni bosong ni tai khorok sini Sandai Masarok Mikael Mejulam Seba Jorai Jakhan Jia tai Eber amrok no huri ni busla Abihail ni bosong rok uklok ni simi rukjakmani Abihail hur jora Galiad Mikael Yesia Jado Juz Asi Abidiel ni busla tai Gunin ni busuk bo bosong ni bokrok borok Galiad tai Basan aborok ni kamiyungo tai Soron ni mera murukma harogo tong baikha amorok bebak no Judai ni habagra Jotham tai Israel ni habagra Jerobam ni molo bosong bijabo sijakha salka bwkhago tongbainai bosong rok ni sengkrak rok Ruben Gad tai Manas bosong rok ni khakcha bosongo khorok 47 sengkrak rok tongo borok choba nanglai fru kolongra rok sengkrak rok tai badu khung rok bai nanglaina
गोरों गोजा borok hagrisa jetur nafis tai noda bosong bai choba nang laikha borok kaitor no poito chawi subachu ni bagui suri sanlai khe kaitor borok ni surima khanawi hagrisa tai bayabrok no borok ni yago yakparka borok kena ari rok ni mak 50,000 makinang rok mak 250,000 mera rok tai mak 2000 koraisi ka tai khorok 100,000 borok no romoi tlang baikha borok kwbangma ari rok no buthar baikha tamni hemba choba kaitor ni se buini ha o khawi tonjakma jora borok aro no tongkha salka mangse o tongnai borok salka bwkhago tongbainai mana set ni bosong rok basa ni simi bal harmon seni tai harmon hasuk jora o tongbaikha borok belai khe erlaikha borok ni bosong borok rok ifer isi elia azere jeremia hodabia tai jodiel borok bebak phan gwnang choba nanglaiui mannai mangno salkani bosong rok buini ha o twlangjakmani borok ni chuchusong ni kaitor ni thani borok sumchok khlai baikha tai kaitor borok ni bwskango sokomornani hani mwtai rok no khulumkha hingkhe kaitor assyrian ni hababagrak ulnobo abono tilget pinsar bo honjago toboi borok no mesenui ruben gad tai manasen ni khaksa bosong rok no khawi tlangui borok no hala tai gojan twima ruktor tonkha kaitor jotono chwngno palma se kaham amen.